Chers élèves, nous sommes Patrick et Romain et nous organisons un Repair Café au LGK. Dans cette vidéo, nous vous expliquons ce que c'est un Repair Café et comment vous pouvez y participer. Alors, qu'est-ce qu'un Repair Café? Dans un Repair Café, les gens s'aident à réparer des objets, par exemple des petits appareils électriques, vêtements, ordinateurs, vélos, jouets, etc. Si toi ou tes parents, vous avez un sèche-cheveux qui ne fonctionne plus, un trou dans votre pantalon ou un problème de vélo que vous n'arrivez pas à résoudre, tu peux t'inscrire au Repair Café. Tu apportes l'appareil défectueux et nous essayons de le réparer ensemble. À quoi sert un Repair Café? Nous avons tendance à jeter beaucoup trop de choses. Or, il ne s'agit souvent que de simples éléments qui doivent être remplacés ou réparés pour qu'un appareil soit à nouveau pleinement fonctionnel. Au Repair Café, on cherche la cause du défaut et, le cas échéant, on répare directement l'appareil. À qui s'adresse le Repair Café? Le Repair Café s'adresse à l'ensemble de la communauté scolaire, aux élèves, aux enseignants et au personnel. Toute personne ayant quelque chose à réparer peut s'inscrire au Repair Café. Comment s'inscrire au Repair Café?